Hay un lateral que le favorece a Dos Quebradas. Cabezazo por parte de Inestrosa. Ataque Inestrosa que se la dejó su compañero. Viene atacando a Dos Quebradas. Intenta meter la pelota al área. Viene. Va a ser el gol. ¡Remate! ¡Gol! De Dos Quebradas. Gol de Dos Quebradas que anotan 1-0. Austin Castellanos anotan 1-0. 1 para el equipo de Dos Quebradas, 0 para Camino al Fútbol.